Tutu na mandok, bagas do sumur, tio aek ni bontar. Sude ma hamuna ganjang umur, sude do na mangka pinomparmuna, jala Amanta Debata ma na manggohina. Emma tutu. Ima hata sian hami angka tulangmuna, mardongan mauliate. Adat, nga iboto ho ito kan, molo di jolo jabu nami, hot do ho ito boru Sinaga da. Olo, tung pe na songon dia na masa, molo i nian iboto hamu nian, alana tinunggu hamu molo adat, alai tong do patangkason nami i, tugas nami do i sebagai bapa, pasahathon i, anggiat ma Tuhanta na marsumasu. Hami Sitaba-tua parguruan Siborok, Debata ma sibatua, luhut ma hita horas, siparorot. Emma tutu. Pasahat muse tu hamu. Baen hasahatan i. Horas, horas, horas. Mauliate ma di Debata, mauliate ma di hita. Lampu sehat nama namboru, amangboru. Pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini marnono. Emma tutu. Amangboru, ima na marhite ulaon las ni roha on. Ima na pasahathon sulang ni pahompu dohot anak na gok, i anakmu dohot parumaenmu dohot pahompu. Ro do hami hulahulam mamboan ulos na ganjang, ulos sitaon rambu. Itagiang nami hu Debata, sai asi ma roha ni Debata. Ganjang ma di amangborungku barita gabe, ganjang ma barita horas. Amangboru, molo songon on pe tipis manang mura na boi pasahat hami. Mura ma di ho angka panggabean dohot parhorasan. Didok natua-tua, sai anggiat marsamut na uli ma di ho, marsamut na denggan. Tarlobi ma di anakmu, di angka pomparanmu, di anak di boru, tarlobi angka pahompu. Songon i ma hata di amangborungku, namboru, mauliate. Tamba di damang hatangki. Sahat tu Tuhanta pardenggan basa i, ala tong do hita marhasehaton di apala di sadari on, ima na marulaon hami sude angka tondong marlas ni roha. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, sai marlas ni roha ma hita dapot pasupasu sian Tuhan i, dilehon hasehaton. Songon i ma di amang Pao dohot di eda. Molo songon on pe ulos na laho silehon nami tu hamu amang Bao dohot eda, las ma roha ni tondimuna dohot badanmuna. Nunga sahat hamu tu huta nami on, ndang dirimpu rohamuna kan eda dohot amang Bao, sude keluarga. Hami las roha nami, gabe dibereng hamu huta nami on, dos pe songon topak-topak. Alai sehat do hamu di pardalanan sahat tu jabu nami on. Ba, pasahaton nami ma ulos on, amang Bao dohot eda, las ma rohamu tondimu, jala sehat-sehat. Mauliate Tuhan. Sipasahat Debata ma angka tangiang nami. Benar hakku tu. Bah, dung hudege huta jabu ni tongki gabe dao angka las ni roha. Ndang i do. Jadi molo hami angka ibotom na tinggal di bona pasogit dohot pangarerakan sadua angka idam. On do nasibta. Molo bapanta ingkon matua do. Berarti on ma pangganti ni bapa di hamu. On ma pangganti ni inong. Ndang i do. Jadi molo tangiang nami, ito do tu lae ho Debata. Jumpang ma ni luluanmu, dapot jala hamu. Matua ma ho, manang pahompu sian anak marboru sian boru, sahat tu na marnini marnono. Ima tutu, Tulang. Tangkas hutangihon nangkin i angka hata ni amangboru dohot tulangmu Sinaga, hahanami. Anggo pahompunami nga marumur 20 taon. Ima na pasahathon adat na gok ro pahompu. Manggorom ma Debata angka na uli ho dohot angka na denggan. Di tingki on ro do hami pasahathon ulos ni dagingmu. Molo tondimuna dua, Debata ma na pasahathon. Jadi daengku, dae ibotongku, bereng ma bagak ni angka idamu dohot las ni roha ni mangkadokkon ulaon. On ma tarida tu dua, on do hami bapak, on do ina. Jadi sai tong marsitangiangan hita saluhut angka pomparan ni ompunta Marsari, angka na uli, angka na denggan i. Molo pe songon dia on ulos na boi pasahat hami, asa anggiat ma tutu marhite on mangiring ma di anak, mangiring di pahompu. Jaloonmu ma marsogot panggoar i saluhutna bona tangiang nami tu Tuhan i. Molo pe adong siaginan, laengku, mulak ho sian tano bona marsogot, marsogot pangarantoan i, sehat ma ho. Molo pe jonok hatangki, jonok ma panggabean, jonok ma parhorasan. Ala tampori hamu ma otik nai bah. Tu amanta pardenggan basa i, ala dilehon do di hita hahipason di sadari on, hita mamulai acara hita ndang adong na hurang lobi. I do di laengku dohot di itongku. Sebenarna au ndang sanggup au mangula na mangomput nian. Ingkon au na mangulahon. Jadi pangidoanku tu ho itong dohot di lae, hamu sipaitonga. Dua haham di gijangmu, dua angkim di torom. Jadi ingkon boi do hamu sada. Dai do da, unang ala na mora nian, unjonok ho tusi, ala na torus on mandao. Dai do da, ingkon dos rohamuna do haha do anggi. Dai do da. Molo tung songon i pe hatangku di ito, di lae, las ma rohamuna da, lae da. Boti ma. Di eda. Hutanda hamu amang Baholo eda. Burju hian do hamu tu au. Ulaulamu do nian hami. Jadi nangkin adong pe na denggan hubaen tu hamu maradophon na pangalahon nami. Jadi maafhon hamu ma amang Baholo eda. Molo tung songon on pe nang di na ro hamu mangarebet tulangmuna tu hami. Marlas ni roha ma amang dohot inang di surgo. Sian na jolo nian na itahi-tahi rohamuna i. Alai dia ma on dope haroa, tingki na lehet dilean Tuhan. Sai lam tu sehatna ma amang Baholo eda, songon i nang bere on. Sai dapot rongkap ma haduan bere on, angka na niparsinta ni rohana. Anggo au eda, na sian do rohangku nuaeng. Dison ulaon on. Alani aha so paturu tu edakonta i. Pambahenan na burju i na rohangku do eda. Leleng au di jabumuna eda, asa hubaen tu na denggan na so hansit roha ni amang Bongkon do edakonta i mamereng hami na rohangku. Alai las ma rohanta eda di apala sadari on. Dipasahaton nami ma edangku do amang Baholo. I ma songon ulos hela tu hamuna. Sai anggiat ma ulos on gabe ulos sipahothon di daging dohot di tondimuna. Lam tu sehatna hita saluhutna. Nang songon i hami. Lam tu sehatna hami, lam tu burjuna on. Hami tino tu joloan on. Jala on pe nang cincin on lam tu korban on tu hami. Sai mardongan martogihon anak dohot boru ma on. Paramanmuna on di hami. Las ma rohanta, boti ma. Sian hulahula. Pir ma pongki, bahul ma tutu parsalongan. Pir ma tondimuna dua, sai jonok ma dapotan pangomoan. I ma tutu. Sahat solu, sahat tu borte ni Tigaras. Nunga sahat di ari na uli marsaor. Ingkon ro adat ma tu hami. Leleng ho mangolu, hatop muna horas. I ma tutu. Mauliate. Mangido, boha do tutu parsondok ni ulaon ni lae nami i, i ma na ibere ibis. Amangboru tu ma ibere ibis. Ala hubereng nangkining aha nami tulangmu Sinaga, sai rame roha Samosir. Tarlumobi hamu na marhahamaranggi dohot angka boru, mauliate ma i Tuhan, sai tamba ma angka hahipason. Lapatan ni lae, molo marulaon marsogot. Hahaanggimu on ibotomu on dongan sahutamu on na Samosir an. Tarlumobi nangkining haha nami Sinaga. Molo ndang boi bere dagingmu ro, tondim martelepon ho. Amamuda, ndang boi ahu ro. Bapa dohot tona, ndang boi ahu ro. Anggo tondingku isi do. On tondolhon hu laengku do ibotongku. Ala anggo sanga do tingkim lae, lean ma tingkim. Asa marsangap ho martua ho. Italjo ho ni lae Debatamu. Bere siangkangan tamat sikola. Taon i na tangiang nami Debatangku, boi ma tondinami songon nangkin manggarangga. I ma anggo tangiang nami. Patuluhon ma donganku Debata. Gabe ningku do lae. Oh. Hea martelepon ito. Adong ra rencana on. Martangiang do hu Debata, songon taon i na saluhutna i. I ma anggo tangiangku do ito, ya. Dipangke ma on, on ma manang heda di laengku da, boan ma hu paradatan, mauliate ma, pasahat ma tu manang heda. Manang heda. Baen parmusik. Parrohaon, hubaen perbandingan. Hubereng ganjang, angka na ganjang berengku. Alai angka bere hasian, on ma ringkot ni adat i, pataluhon asa roha, asa marga, angka na martinodohon. Berarti ringkot do adat. On ma iboan, lae on dohot ito, huboan marpasuhut tu tulangmu. Jadi songon i pasahat tulangmu do, dohot tulangmu ulos pangiring. Molo annon ampe hutang gurumuna on. Ampe ma na uli, ampe ma na denggan. Molo huria pe bere nami na tolu na opat mardalan, mangiring-iring ma on do bere na boru. Hamu na opat. Asa anggiat jumpang ni bulaanmuna, dapot angka na salahanmuna. Naung tamat sikola tangiangku tu Tuhan i. Telepon tulang. Mangula tulangmu. Da. Molo marsikola, burju hamu asa tahan tamat sikolamu. Molo marsangap ho so martua. Bari ia ma tondi nami, dapotan ma hami tulangmuna on. I ma tutu. Songon i ma sidohononku tu bere nami, baoa dohot boru. Mauliate ma. Molo pe songon i, hupasada hami. Ulosmuna opat. Asa sada hamu songon daion aek. Unang dua songon daion tuak. Mauliate. Hengki, Ipan, Jojo, Ipan. Nah, ini satu tembak dua. Ulaon mama ini. Kau udah jumpa tadi sama paribanmu, ayo kan? Kan? Kemarin tulang sama tulang bilang harus berpanjangan gitu. Apalagi tulang. Jadi mudah-mudahan Hengki lebih dewasa biar bisa ini membahagiakan mama sama papa. Lihatlah bapak sama mama tetap semangat. Kayak mana lah biar maju anak bumi itu dalam hati mama sama pikiran mama papa. Jadi biar kau nanti sukses sama Pras, Jojo, tetap berdoa. Kita harus berserah kepada Tuhan. Kalau kita nggak berdoa kepada Tuhan, sama sekali nggak ada, nol. Tetap pun kau biar bekerja, kalau kau nggak berdoa biar ditunjukkan Tuhan jalan, pasti Tuhan kasih yang terbaik, jodoh yang baik udah dapat kan tadi kan. Tinggal membawa nanti kita ke Brebes, ya. Ya. Ini tulang sama nantulang menyampaikan ulos ini, ulos mandiri. Nah, jangan lihat dari apa ulos ini ya, tapi ini Sehat terus, sukses, bahagia, diberkati Tuhan. Dan Jojo ya, sehat-sehat nanti ya Jojo ya. Sampai kita nanti pesta nanti juga lagi sehat-sehat ya Jojo ya. Semuanya sehat-sehat kita semua. Ini ada cenderamata sebagai kado dari tulang sama nantulang. Jangan lihat dari nilainya ya, Bere ya. Tapi tetaplah kita bersyukur kepada Tuhan. Biarlah Dia senantiasa melindungi kita di mana pun kita berada. Nah, jangan sampai dijual ini nanti. Kadang-kadang ada laki-laki ini, "Aku jual lah," gitu. Jangan ya. Tetap ini sebagai kenang-kenangan dari tulang sama nantulang ya. Ya. Iya, jangan dijual ya. Terus ingat, di Sungai Abung ini dikasih tulangku sama nantulangku gitu ya. Ini ya. Iya. Sukses selalu ya. Apa pun permintaan kamu, mamakmu selalu cari betul. Apa pun permintaan kamu, ibu juga perang, ibu juga dengan ibu. Apa yang mau dikasih, ibu mau dikasih selalu. Jadi permintaan tulang bagus-bagus permintaannya ya. Oh, iya. Jadi permintaan tulang kita harus kita lihat ya. Ya, ya. Oh, langsung ya. Begitu, Pak. Jadi ala hamu martua ro mandapothon ulos siholong. Angka amangboru, angka namboru. Molo pe songon on ulos torop rambu na boi pasahat hami tu hamu saluhutna. Amanta Debata ma na pasahathon pasupasuna. Ima tutu. Amang parmusik nami. Asa pasahat hami ulos tanggo rambu on. Baen ma gondangna na hombar tusi. Las ma rohami tanding tu pohon ni Amanta Debata. Songon i ma hata di amangborungku, mauliate. Amang pande parmusik nami, asa pasahat hami ulos tali-tali ni parsinabul ni amangborungkon. Asa ihangkat saluhutna angka na uli, hangkat na denggan. Ulaon di anak ni amangboru, di boru nasida. Baen ma gondang na huparusi. Marhitehon ulaon las ni roha on, i ma na pasahathon sulang pahompu dohot adat na gok. Omakmu dohot bapamu. Pasahat hami tu hamu tangiang nami dohot ulos na rambu, ulos na ganjang. Di tangiang nami tu Debata asa anggiat mangompai anak on, mangompai boru, mangiringi anak, mangiringi boru. Sahat solu, sahat tu borte, tu Tigaras. Nunga pasahat hami annon ulos na ganjang, ulos na rambu on. Leleng hamu mangolu, tongtong ma diramoti Tuhan tu na horas. Baen ma gondang na parmusik nami. Lanjut. Jadi, horas. Angka dongan tubuna na ro sian Samosir, asa tanda hamu hami. Jadi jongjong do hami dison pinompar ni ompunta, Ompu Pisto, Ompu Kosman, sampe tu ginjang ro do sude. Suang songon i dohot angka iboto. Diboan hami dison ito ulos torop rambu. Molo pe tung songon i annon ulos ni na boi dipasahat hami sian hami raja ni hulahula saluhutna. Sai Tuhanta ma tong na mamasu. Alai di laengku dohot di ibotongku, unang gabe taridu ho. Parraja iboto, unang taridu. Alana baen pe ho dao na luat i di tano parserahan, alai ho do agak na sering na mulak tu huta. Jadi on molo nga jala ho be pasupasu i nga jala na sian Tuhanta i, jala pasahaton nami ma ulos dison annon sian sude raja ni hulahulamuna. Sian Tuhanta ma songon dok ni situatua ma dohonon. Balintang ma pagabe tumundalhon silehon. Arinta do na gabe na marhulahula gabe molo hita marsitaonon. Sahat solu sahat tu borte ni Tigaras. Dipasahat hami ulos torop rambu on tu hamu. Holan mangulosi badan do, anggo mangulosi tondimuna, Amanta na martua Debata do. Songon i ma, molo adong dope ditambai, tambai ma. Gabe ma jala horas di hita. Tongtong hita mandok mauliate tu Tuhanta i, ala tongtong do di hita dilehon hasehaton sahat tu sadari on. Jadi di lae nami dohot di ito, mauliate ma lae. Las roha nami na nunga dibereng hami boi tupa ulaonta sadari on. Sai tamba ma angka rejeki di hita, tarlumobi di hamu lae da dohot di ito. Jadi songon i di bere nami. Bere hasian, bere nami baoa dohot bere nami boru. Las roha nami. Jadi apalagi di ho bere Hengki. Molo adong angka na di roha, telepon tulang, ro tulang. Da, bere, unang siga-siga ho. On ma tulangmu sude, angkup ni tulangmu si Jedi. Ya. Inilah tulang-tulangmu ini semua. Ya, tulangnya. Ya. Jadi inilah keluarga kita semua. Jadi baik-baik kau ya, bere ya. Kalaupun ada nanti niat-niat di hatimu entah sama paribanmu itu, datang kau ke rumah. Oh, ya. Termasuk alat tulang. Nah, jadi i ma songon hata sian hami, sai anggiat ma tutu molo tung i sian tano parsikolaan, sai tamba pistarna ma hamu, angka bere nami, molo na adong pe angka na cita-cita, sai dapot ma sirongkap ni tondimu, songon i angka pangidoan tutu hamu i, sai dilehon ma di hamu angka hahipason dohot tamba ni rejeki tu joloan on. Songon i ma hata sian hami, gogo ma abang sian hita. Taon angka jaksa do. Alai baru hau di do. Abulu hapiri sero sama sero masih tahu. Alai kita mulak kamu. Di motor dah. Abang parmusik nami. Asa pasahat hami pasupasu, hubere nami on dohot boru nami on. Asa anggiat dapot ni ompunta. Asa putus siabiaban, putus siabubuan. Baen gondang hasahatan ni ulos, gondang sisaho puti. Baen parmusik nami. mangkatai gogona. Hami pagabe na nitabotaboan, arinta do gabe hulahula ni pargellengonta Pandiangan on gabe, ala denggan do hita marsipaolooloan. Emma tutu, Tulang. On pe di hamu amangboru nami raja i Pandiangan. Gabe, Tulang. Amangboru, di na ro goragoramuna tu hami, saluhut na horong ni hulahulamuna naeng pasahathon na uli na denggan hite ni tangiang i mangulashon rambu tu ibeberenta, ibebere nami di tingki on. Dos ma rohanta ate, amangboru. Gabe, Tulang, gabe. Gabe ma jala horas. Raja Sidauruk istimewa, na Hengki do manusia Hengki. Dison ro hami saluhutna horong ni hulahula ni hulahula na mangkalashon di ulaon sadari on, di naung sahat adat na gok sian hamu tu amangboru nami Pandiangan. Hami pe antong sian hulahula nasida marlas ni roha do jala mangido tangiang tu Debata, asa disahaphon saluhutna angka na pinasinta ni rohanta. Dison bere hasian, ro hami saluhutna mamboan tangiang, mangido pasupasu sian Tuhanta, asa dilehon di hamu sinur na pinahan gabe na niula, horas pardalandalan mangomo partigatiga, naek jabatan angka na marpangkat, naek prestasi angka na sikola. Emma tutu, Tulang. Jumpang na jinalahan dapot na niluluanmuna. Mansai las rohanami saluhutna di ulaon sadari on. Ala di na mamulai sahat tu na mangujungi di tingki on, tongtong do hita di bagasan dame dohot las ni roha na sian Tuhanta. Huparrohahon hami do sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Dakdanak ndang adong na marungutungut, na magodang sude do marlas ni roha. Anggiat ma dijalo Tuhan tangiangta, sahat ma pasupasuna i di hamu nang di hita saluhutna. Saonari ro ma hami sian tulangmu bere hasian, sian ompungmu Pasaribu nang Tambunan, suang songon i tu hulahula ni hulahulam sahat tu ginjang nang di naposo. Di las ni rohanami mangolophon ulaon sadari on, asa anggiat ma dijalo Debata tangiangmuna, dijalo nang tangiangta, hombar tu na taulahon di tingki on manjalo pasupasu hamu, i ma na manggarar anak na gok, sulangsulang pahompu tu hulahulamuna, i ma amangborunami Pandiangan. Unang dibereng hamu ulos sitorop rambu na huboan hami. Sude do hami setiap pihak, sian tulang, tulang ni omakmu, tulang ni bapa, tulang ni ompung, mamboan ulos sitorop rambu. Unang bereng hamu di ulos na huboan hami. Asa sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, di Tigaras, di Togu, tu ho di Rodong di Bulan. Pasahatonnami ma ulos dagingmuna. Debata ma na mangulosi tondimuna. Saur ma hamu jala gabean. Tongtong ma dipasupasu Tuhan. Amang parmusiknami. Ya, ya, Amang, jadi, jadi. Marnatampak do hami dison. Sian tulang, tulang na robot, bona tulang, bona ni ari, hulahula naposo, nang hulahula na maranggi pasahathon parhitean ni tangiangnami, i ma ulos sitorop rambu tu ibeberenami.